Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili aplika pena prizaun tinan 3 no suspende ezekusaun tinan 5 ba arguidu na'in-rua ne'ebé komete kazu tráfiku umanu hasoru aleijadu na'in-haat atu bá servisu iha nasaun Austrália. Tribunál liuhusi leitura akordaun hato'o desizaun hodi aplika pena prizaun tinan 3 ba arguidu no suspende ezekusaun ba tinan 5 no multa dolar amerikanu 60 ba arguidu inisiál MF. Enkuantu arguida ho inisiál MFFM nu'udar sidadaun Indonézia hetan pena prizaun tinan 3, suspensaun ezekusaun ba tinan 5 no pena asesória tinan 4, tanba envolve iha kazu tráfiku umanu. Durante prosesu julgamentu la'o, tribunál prodús provas husi deklarasaun arguidu no vítima sira, nune'e tribunál deside hodi halo alterasaun naun sustansiál ba faktus ne'ebé Ministériu Públiku imputa ba arguidu sira. Tribunál esplika, pena asesória tinan 4 aplika ba arguidu MFFM signifika durante tinan 4 nia laran, arguidu labele tama Timor-Leste, labele kontaktu ho sidadaun estranjeiru, no labele komunika ho grupu organizadu sira. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.